Un splikashon dje porta aki ku tin komo nòmber e porta. E porta ta en hecho splika e historia di sklabitut. Nos historia di sklabitut. E tin diferente simbolismo den dje ku ta splika esei. Nos kuminsá aki bou, nos ta ripará e kadena, e kadena di sklabitut. Awor sklabitut no ta un kos pa semper. Mi dado momento e kadena ta kaba i nos ta un pilar pará riba su so. E pilar ta indiká libertat, ya. Un parti sentral di e porta ta Afrika. Dikon? Pasobra e nan ku hasi katibu a bini for di Afrika. Riba Afrika a buta Kòrsou. Esei ta pa rekonosé nan aporte pa edifiká Kòrsou. Bo tambe nan lucha pa na Kòrsou bo tin libertat, igualdat i hustisia. Riba e Kòrsou ta marká e ruta di e lucha di Tula. Nos ta mira kon ta move fe Kenepa bai Santa Cruz, Puerto Marie, Seri Neger pa indiká na momento e lugánan mas esensial den e lucha di ban bisa di 95 ei. Tambe nos ta mira un par di dicho di esnan esklavisá. Akinan nos tin meimei e solo, e solo ku den dje un skerchi, òf manera hopi hende ta bisa na hulandes e fregatvogel. E para aki ta bula bai, ban bisa haltu, e ta bula bai sea libertat, e ta bula bai bèk kas òf e ta bula bai bèk su kreador. Nos tin e diferente rayonan di solo, ya, ku ta indiká en echo moveshon di bida, ya. Akinan nos tin diferente liña. Nan ta indiká, manera e palo di mangelnan aki, e energia di bida, ya. Nan ta fuentenan di energia di bida, ya. Ariba nos ta mira nomber dje parke, anto mas ariba nos ta haña dado momento un celebracion di victoria. Nos tin diferente figura einan, diferente tamaño cu ta indica clase halto, clase media, clase bo bisa mas abou chikitu, pero tur cu nan man na laira den forma di un V indicando victoria. Esey ta en hecho e splicacion di e porta aki. Awor semper tabatin e pregunta dicon tin e parke akinan. Bon, hopi nos a tende historia. Pero ta bon pa nos berdad kada bes ripiti historia ei. Aki tabata un tempu ku ta yama Galgenveld. Aki tabata ban bisa horka hende, bisa bisa diki kruel. Pasobra tur sa ta tin e lucha di Tula a kue nan dado momentu prezu den un proseso ban bisa di gaña gaña a kondena nan na morto, a mata nan banda di Palacio di Gobernador den Punda ei, pero a bin benta nan kurpanan. Mara na bloki den area aki. Pero pió ke esei ta ku den area aki a buta riba palu, riba staka e kabesnan di e dos lidernan prinsipal ku ta Tula i Bajan Karpata. A buta nan pa tur hende keda mira nan pa indiká den hende no hasi kos ei nunka mas. I a buta nan akinan pa. para ku naturalesa kaba ku nan. P'esei akinan tin e parke, un lugá ban bisa sagrado. Hopi tempu e historia di Tula ki a keda skondé, den añanan sinkuenta e nan a kuminsá ta interesá i e tempu ei e na manera Guillermo Rosario i Pascual Ridderplaat tata di Seth a bai sinta. chèk historia i kalkulá i nan a bin saka afó unda mas o ménos a ban bisa mata tulanan i tambe unda a buta nan ban bisa kabes den e área aki. A base esei nan a lòbi na diesnuebe sesenta e tempu ei i a kaba Konseho Insular a disidí aki den mester bin un monumento pa konmemorá e lucha ei. Bon, moveshonnan ta slow den e kasonan aki. E mira seis tres ora a rekordá shen aña di abolishon, Dòktor Da Costa Gomez pa tanten a buta un marka aki tras. Nos ta mira e marka awe patras eya. Ya. A buta e marka komo bo bisa antisipio pa e monumento ku mester a bin. Na 87 por fin despues hopi tempu nos gobièrnu insular a disidí pa lanta un komishon e tempu ei konsistí di hendenan di bo bisa sindikalismo, di gobièrnu, di enseñansa pa nan huntu ei bin ku un proposishon pa lanta un parke ku den dje e monumento ei. Ta tin masha hopi lucha mes, so ta tin diskushonnan formal, no, Tula mester bai Punda, mester bai otro banda, a wak tin lugá, a wak Molenplein, Hendrikplein, Wilhelminaplein, pero al final na Roma bin djespei basta lucha a disidí no, at nos nos tin lugá kaba aki, un lugá ku tin e dimenshonnan pa ta un parke. Bon, e ora ei ora a Conclui esey, a pidi e comision pa cuminsa cu ban bisa un tipo di contest pa hendenan por entrega diseño pa e monumento. Nos haña tembe como comision shete diseño, un grupo imparcial di trabou a bay sinta wak nan y nan a scoge Desencadena. Desencadena di Nel Simon cu a fayece luna pasa na Hulanda. Bon, e ta tin e asuntu di ban tra desenkadená. I bo ta bin kai riba manera semper riba asuntu di sèn. Ya. Meneer Simon a pidi hopi sèn, gobièrnu ta tin tiki sèn, tabatin un lucha formal, al final a disidí ta bai buta riba mesa un trese mil eldo pa tra desenkadená. Meneer Simon e ora ei a bai di akuerdo na roumento, el a bai Hulanda, anto einan el a tra desenkadená. I ta bon pa nos splika desenkadená pasobra e tambe tin su simbolismo. Desenkadená ta indiká, hopi hende no ta mir'é, e momento ku ta liberá otro. Nos ta mira einan tres figura. Bo tin meimei esun ku ta personifiká Tula, ku tin e mukel ku e beitel, e ta liber kaba. Bo tin un señora ku ta representá hende muhé ku tambe a lucha formal. Den episodionan aki, e ta para masha trankil ta wak, ta warda su libertat i bo tin un kabayero, un kompañero mas di Tula parti pabou. I ta interesante pa wak nan nan bisa nan reakshonnan. E señor manera bo bisa hoy ta hopi relahá. E kabayero, bo wak e bon, e ta den duda. E ke ta liber, pero tambe e tin miedu di libertat. Ya, ku naturalmente ta bon pa nos komprondé, despues di 250 aña di sklabitut, tiende bèrdat no por magina nan mes ke ta libertat. Ya, ke mende esei ta wòrdu ekspresá den desenkadená e proseso di liberá otro, pero tambe e reakshon riba esei. E ta yama tambe pa nos reflehá, ke men desenkadená, riba kiko tin nos tené ke tu bai na kadena. Nos por ta sa, por ta nos un sa, pero tin hopi kos ta tene nos enkadená te awe. E por ta emoshonnan, manera envidia, rabia, odio, pero tambe kos ta manera pobresa, ignoransia. Tur tin nos enkadená. I ta bon pa nos reflehá riba esei pa nos kuminsá komprondé ku nos tin ku liberá nos mes pa nos por desaroyá nos potensialnan komo hende. Nos ta pasa pabia riba tur e konan aki bai, pero ta bon pa nos hasié. Nos ta kuminsá hasi mas i mas tambe djibit'e enanan pa nos komprondé i pa nos splika hende kiko ta. E porta ora bo drent'é, bo a drenta defakto. Un área históriko, bo a bai bèk den tempu. Bo a drenta tambe lugá pa bo kontemplá, pa bo reflehá, ya, pa bo pensa. Tambe bo por naturalmente rekreá den e área, pero rekreá na un manera sano si, ya, no bin shusha etsetera, ya. Nos awaki komo Fundashon Parke Nashonal tin e área aki ta draai ban bisa un binti piko aña. Nos den e área tambe a para ketu na e indiano ku ta tei promé ku e otronan a bin. Ta bon pasá ku 2500 aña promé ku Kristu ya kaba ta tin indiano Kòrsou ku e totem pali a kòrda riba nan. Tin tambe den e área e moketa di lucha ku ta indiká. Un dje sitionan, nan ta shete, ku tabata sitionan klave den e lucha di 1795, tin tambe den e área dos pilar indikando, unu, ken tende nan ku a wòrdu matá 1795, i tambe nos tin tambe un pilar indikando ke ta sitio mensahero di pas. Te pariba nos a reskatá i buta bèk e marka ku na seis tres a buta. Huntu ku e teksto di doktor ku e tempu el a develá, tambe nos a buta un murai su tras. Nos tin tambe un podio ku ta pendiente di un, ban bisa, tribuna, un anfiteater pa nos tin aktividat. Akinan nos tin entrada na pia, bo ta mira kinan nan nòmber tambe di e parke i bo ta mira tres sèt di sinku nòmber ku ta indiká bo esnan ku a lucha pa nos libertat den e periodo ei. Esaki ta esnan di Kòrsou, konosí pabia Tula, Bashan Karpata, Luis Mercier, Wakau, Diana. E señora yama Diana, hopi ta brua ku Sablika, pero ta Diana ta esun ku a lucha i tambe esun ku nan a kondená na morto. Aki ta nos tin un par di Karibe. Toussaint Louverture di Haiti, Sam Sharp di Jamaica, Aponte ta di Cuba, Busa ta di Barbados y Chatoyer ta di Guadeloupe of Martinique. Y nos tin aki bandanan algun di continente. Chirino ta venezolano, Cujo ta Surinam, Koffie ta Guyana. Nat Turner ta merikano i Zumbi dos Palmares ta di Brazil. Te mei atrobe diferente simbolismo, diferente splikashon pa nos komprondé ora nos ta gina nan kiko e historia ta di e área aki. Ban, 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 Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera. Lanta nos tera, lanta nos tera, lanta nos tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Ban, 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 ban. Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Lanta nos tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Ahora bon dia. Contento di ta na bida. Esei ta prome cos pasobra awe nos ta bay trata e tema importante pasobra e engaño y mentiranan nan por ta asina grandi. Pero tempu ta kuela na kaminda. Awe tin dos kos importante ku a tuma lugá. Mientras tanto ku nos gobièrnu te ainda no a pone su punto di bista tokante di promé di yüli benidero ora ku ya estado hulandes mester a pidi despensa, awe nos ta mira ku na Hulanda sí e burgemeester di Utrecht El aki ta pidi despensa. E ta pidi despensa apesar ku partidonan manera VVD, CDA, PvdA a oponé fuertemente ku no mester pidi despensa. El a bisa, De Utrechtse burgemeester Sharon Dijkstra heeft vandaag woensdag excuses gemaakt voor het aandeel van het stadsbestuur Utrecht in het slavernijverleden van de stad. Dat a bisa, We hebben het over niets minder dan een misdaad tegen de menselijkheid. Dat zei ze in een toespraak in de, Jans, in de Janskerk vlak nadat er een symbolische plengoffer werd gebracht. Anto e ta bisa ku estado ta aanzet. Anto ora parse ku Utrecht, paso Amsterdam a pidi despensa kaba aña pasá promé di yüli. Rotterdam a siguié. Falta kaminda negoshi mes a tuma lugá no. Sí, ayabounan. Den, den e provincianan ayabounan. Kaminda tin e bóveda ku tur e informashon kon e negoshi di katibu ta ta. Pasobra no lubida ta un kompania, West Indische Compagnie, despues sigui pa un otro grupo di negoshante, e hòmbernan di diesnuebe, de heren van negentien. Kesi antes ta e negoshante tabata para dilanti gobièrnu, awe e negoshante ta para tras di gobièrnu ku e man di gobernante bon tene. Anto West Indische Compagnie su struktura ta meskos ku esun di Congo. Nos por bula riba kai abou, bisa ku nos tin mester plaka, pero hendenan aki ainda no tin duele di bèrdat. Anto base di esei, el a bisa e e advies dialooggroep slavernijverleden a rekomendá ariba un un komishon nan taba gobièrnu di estado pa asina den Hulanda Den tur e islan aki bounan, Kòrsou tambe, analisá ki impakto sklabitut ta tin serka nos di pasado te ku awe huntu ku kolonialismo. Anto e dringend advis ta ku e estado hulandes mester pidi dispensa. Anto mi ta tresel e awe dilanti riba e tema ku nos a pone ku ta esaki, Engaño golosidat, maltrato i abusu, dominio, kòntròl, guera i pobresa. Anto un amiga di mi a manda mi e informashon akinan ku triba nos den nos seka nos guest di awe ku ta Rudolf de Wit pasobra nos un kaba ku e tema di covid. Anto esaki ta un estudio ku el a saka di diesnuebe dieseis. E ta bisa, E sekreto di un bon akto di nèk hende, di un ilusionista òf un goochelaar manera nos konosé, ta ku e públiko no sa for di komienso ta kiko e ta bin hasi. Nan no tin idea i nan no sa riba kiko nan mester paga tinu. Kier desir di Ya einan bo wowo ta bai pariba wak su man, wak su boka, wak aki, wak aya. Op deze manier ontsnappen de essentiële details van de aandacht van de toeschouwers. Deze technieken vormen ook de kern van het gevoerde coronabeleid. Terwijl zij onze aandacht de afgelopen twee jaar afleiden met een zinloze als absurde coronamaatregelen, vindt er voor onze ogen een digitale transformatie plaats die richting een totalitaire samenleving leidt. Anto mirando e preshon ku a sali, no, pasobra e goochelaar mira kendenan ta kuminsá bira inkieto, e tin di wanta nan atenshon, tabata? E tin di wanta nan atenshon. Anto ora nan mira ku nan ta bai tras di e goochelaar pa batié òf ku kos por bai firmá, nan ta saka dos kos, guera. No lubidá ròl di Merka, Inglatera, Hulanda, Europa huntu ku Bush, ku Saddam Hussein, Irak, despues Libia. Sin papia ebounan kaminda CIA tabata mata tur kontrinkante ku e gobièrnu merikano no ke pa nan tin marionètnan den e gobièrnu pa duna nan e kosnan ku nan ke ku ta propiedat di pueblo ayabounan den e diferente pais. I tur hende ta buskando atrobe petroli. Ta p'esei a start e tèkmentu ku Venezuela no, ku a klap nos un kuarto parti pa nos a tende manera Rene Rosalia di ku kohon pa por tackle e problema tantu riba un nivel di komprondé ki ta pasa, meskos ta e kaso ku nos a sigui tur instrukshon ku a bin for Hulanda, anto niun hende, niun parlamentario ta sali puntra e wardá mi ratu. Si tur nos instrukshonnan a bin for RIVM, si Izzy Gerstenbluth, Duits, Semper, tur ta kere den siensia di who i di di Hulanda. Anto e gobierno hulandes a manipula e organisacion. Di salubridat na e sientífikonan. Wak, laga mi splika bosan así pa bosan komprondé bon. E sientífikonan no, nan tambe te koki nan ta buska. I tambe rekonosementu pasobra si nan haña un preis, nan haña un koma, un kopo kai, nan por bira hòmber di aña òf haña premio Nobel ku ta sèn. Anto si nan no ñe fe gobierno, nan ta ñe fe Bill Gates ke gaina aki pasobra nan gusta cumpra e tipo di hendenan aki cu gusta placa, mescos cu hopi politico, mescos cu hopi gobernante, nan gusta placa, ta nifica nan ta cla pa placa pa bende interes di generacionnan futuro awor aki nan. Anto mi ta trece dilanti pasobra ta fe siman pasa djarason E guera mester a start. Ta fe un luna kaba e kompanianan ku ta dominá òf e hendenan ku ta dominá e kompanianan ku ta duna informashon, CNN, Fox, na Inglatera, BBC, tur ta chèkè, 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 chèkè. Ta un notisia tin, Rusia ta bai ataká, Rusia ta magai, Rusia ta hasi kiko, Rusia ta hasi tòrna, Rusia ta magai. Dikon? Pasobra nan tin di prepará si e kaminda. Pa nan start loke nan ke start. Anto Rusia a siña un di kon, el a hasi un zet otro. El a outsmart, el a laga dos di e satelitnan ku den Ukraina nan ta hasi koe chamon ku nan pidi aneksashon dor di rekonosementu dor di Rusia. Ke desir di e engaño ei nunka kaba. Se mi ke pa bosan sabi. Ora nos bay kombersá, nos ta papia tambe pa bo sa Sergio Aguge, dame dame wak e nomber ei. E Sergio aki, dame wak, Sergio Aguero, 33 aña. E di kendenan bay bakuná. Anto awor, fe oktober no tungando, ta konstatá ke tin problema formal den e kurason ku e no ponga nunka su bida mas. E tin di baha, bandoná futbòl profeshonal. E di un kos si, ta dos kos tin. Ami tur diendenan ka rekomendá yende pa bakuná. Wèl laga mi splika boso. Aguero di ta dos kos tin, òf ta covid a nami òf ta e shotnan ku nan a pasa mi a nami. Pero lo mi no deskansá te ora ku mi yega tras di e bèrdat ei. Kesei nos ta ban kòmbersá awe ku, no, pero nan mi musta usa un pida mas di engaño. Pasobra nos ta wak gobernante, nos tin di wak religionnan tambe. Paso hendenan ku ta pone posishoná nan mes, enrikesé nan mes ku diesmo, ku dominio di pueblo. Den tradukshon dje Beibel, nan a puru amor di korumpí e Beibel, pero e Beibel ta e arameo ku ta skibí den dje ku hebreo. Ora bo e investigadornan bai analisá loke nan a skibi ku esei, a bin deskubrí hopi eror. Pero tin mas mihó, pasobra den museonan ta kan kan di kos di sklabitut. Ke si no ta por nada nos ta pone. Laga mi pone esun ka bai viral yera. Inside Washington's Museum of the Bible, a single volume that is like no other. The so-called Slave Bible. Remarkable not for what's in it, but for what's not. So about 90% of the Old Testament's been removed and about 50% of the New Testament's been removed. Uh, to put it another way, a normal King James Version has 1,189 chapters in it. Uh, the Slave Bible has only 232. Missing are chapters and verses that might have encouraged uprisings. Book of Exodus redacted. No story of Moses demanding Pharaoh, let my people go. Gone is Galatians, and the verse, There is neither bond nor free, for ye are all one in Christ Jesus. And no Jeremiah, Woe unto him that useth his neighbor's service without wages. What they've left in are verses such as Ephesians 6 5, which is the famous verse, Slaves, be obedient to your master. Looking at this Bible, it's hard to tell that anything's been taken out of it. That's correct. I mean, it looks like a normal book. For many enslaved Africans, this would have been the first time they were exposed to the Bible. A Bible selectively edited to instill obedience, using religion to underpin the horror of slavery. When people encounter this exhibit, what lasting impression do you want them to leave with? But we want to pass the message on that may this never happen again. The Bible itself is a, is a whole book. It's not one that you get to carve up and use this piece or that piece. The slave Bible designed to repress rebellion, but it didn't work. Enslaved people in the Caribbean constantly fought against slavery until emancipation. I think it's very relevant to understand our history, not just American history, but our African American history, our roots, and how we got to this point. A dark chapter in the history of the good book. Jeff Bennett, NBC News, Washington. Hey, NBC News fans, thanks for checking out our YouTube channel. Sí, e nan por bolbe mira engaño. Paso no lubidá, ami sa no, Ridolf, ami ta seba den mesora no. Bo ta kòrda ora religiosonan tambe a bin bisa Promé Korintio mester obedesé gobernantenan ora nan tuma mandato i si nan manda bo bai bakuná, bai bakuná. Engaño nei nos a papiando dje, usa e Beibel robes. Anto nan ta bin yuda hendenan ku ta den difikultat. Tòg nos a kombersá pasobra historia ta bisa ku tur kos ta sali na kla tarde o temprano. Tur kos ta saliendo na kla. Asta sklabitut di 250 i piko aña pasá, no, awe tin problema pa pidi despensa. Rutte, ora bon, Rutte a kumpra 100,000 i piku hulandes pasobra nan ta di desendensia ku no ta autochtoon, makamba puro de sepa, sino ku nan tin desendensia marokano, antiyano, arubiano, Kòrsou, afrikano, etsetera. A desgrasia hendenan ki pensa ku nan ta korupto. Imaginá bo ku belasting, mira kon belasting ta limpia nos awor aki, pero belasting na Hulanda ta tin e kurashi di un hende ku ta hasi, ku ta hasi, ku a lubidá di skibi, pasobra nan ta ta eksigí di skibi ku su mama ta yud'é ku kuminda. Anto pasobra su mama no, e bisa ku su mama ta yud'é ku kuminda, nan a klap hende bashí 7000 euro di gastu di, anto hasié un fraudeur. Anto awe ta importante pa nos para riba esaki. Rudolf, bon dia. Bon dia. Danki Tico, bon dia pa bo tambe. Mi ta hopi hopi contento e manera con ba start e programa, con ba pone un link entre sclavitud y awor aki nunda nos ta awor aki. E cos aki e ta bay hopi hopi profundo. Anto bo ta ripará tambe ku hopi hende no sa e bèrdat, no sa di nunda e kos aki ta bini, kiko ta pasando. P'esei èkstra mi ta haña hopi importante lokual bo a hasi, bo ta tresiendo e notisianan djafó aki den nan. Pasobra shonnan ta asina nos por komprondé kiko ta pasando rònt mundu ku ta influensiando nos akinan, pero e ta wòrdu sostené dor di marionetanan, entre otro di Hulanda, pero tambe di Bill Gates en Melinda Gates Foundation i tambe di Fauci i tambe di tur e Illuminati. Anto einan mi a menshoná un par di kos ku último tempu hende ta bai bisa bo inmediatamente, ah, conspiracy theory. Ke men bo ta sigui teorianan ku ta basá riba konspirashon. Ok, mi si, mi ta hasié, pasobra esaki lokual a pasa ku Kòrsou, ku mundu entero, pero awor ki nos ta papiando di Kòrsou, ta un konspirashon. A konspirá e desaster aki pa nos pueblo. Anto e problema mas grandi ta bini djis aki, ora nos bai ripará, ora nos mira e bèrdat dilanti nos wowo. Awor aki, último simannan, dos simannan, bo a ripará ku diferente pais ta hala atras anto bisa, no, nos no ta partisipá mas. Mi no ta partisipá mas. Esei mi a bisa un aña i mei pasá, Ik doe niet meer mee. Anto hopi hende a keda straño ku m'a bisa esei, pero ora m'a kuminsá ripará e mentira aki na na Kòrsou i m'a kuminsá ripará e bèrdat rònt mundu kiko ta pasando, mi di no, mi no ta partisipá den e desaster aki. E awor aki, nos tin rason, nos tin rason. Mi sa ku siman pasá nos a baha hopi fuerte riba henter e engaño aki i mi sa ku un un señora, por ehemplo un señora ku mi konosé hopi bon a bisa den un grupo of a bisa un par di hende ku e ta masha rabiá riba mi pasobra mi ta un peliger, pasobra mi ta kruel. Mi ta kruel pasobra mi ta kousa daño na bida di hende pasobra mi no ta permití nan di, por ehempel, tuma un bakuna. Anto e ora ei ami inmediatamente a bisa, Mi no ta kontra bakuna. Mi no ta kontra esensia di bakuna pasobra mi ta traha ku homeopatia, esei ta ku yerbanan. Anto e prinsipio ta mesun kos ku bakuna. Ke men mi no por ta kontra bakuna, imposibel. Pero lokual sí mi ta kontra dje ta ku bo ta gaña un pueblo. Bo ta bisa nan tuma e kos aki pasobra e ta bon pa bo, el a wòrdu di tèst di tur sort di manera i e ta e solushon pa bo. Anto einan mi ta bisa, bo sa, no gaña hende. Si bo ta den un posishon nunda bo mester duna informashon, anto komo un dòkter, komo un spesialista, komo un médiko, bo a huramentá ku bo lo bo hasi bon pa hende. Lo bo lo no laga nan sufri. Anto ki nos ta mira? Ku hopi hende, hopi profeshonal no a bai buska pa nan sa e bèrdat kiko ta pasando òf nun di nan no a bai bèk na e e bases di nan estudio ku mester tin prueba pa algu. Ora bo bas trese un remedi riba merkado e mester ta bon, e no tin mag di hasi daño na e kurpa humano. Unesco a ripití esei. Unesco a bisa bon kla den e klóusula precautionary principle ki men bo mester tuma akshon promé ku algu kuminsá. Den e precautionary principle ta pará bon kla. E ta bisa ku bo no tin mag di apliká algu riba e kurpa humano si bo no a prueba ku e ta bon pa e kurpa humano, ku e no ta hasi daño. Ke men a falta hopi rèspèt na henter e asuntu kon a start. Anto yori mi ta bin ku e pregunta pa e señora, Ken ta esun kriminal? Ken ta esun ku ta hasi daño na e ser humano? Ken ta esun ku ta kaba ku bida di hende? Anteori ta pone mi mes liber. Sí, ke si di te nan e punto ta sinta no, pasobra mi te ama Chela danki ku el a manda e koki pa mi. E koki fantástiko, yega na ora. Pasobra ta bisa. Ja. E ilusionista, bo sabi ke goochelaar no ta bay nek bo. Bo sa. Bo sa bon bon. Bo sa ku ora bo vota, e gobernante tambe ta bay nek bo. Bo ta vota tòg. Esei ta si bo ta partisipá. Anto ora mi bisa hendenan ku ami no ta vota pasobra mi kier sa Si bo ke wak e forsa tras di e gobièrnunan aki ku kon un hende ta para links ora e drenta ta bira rèks, ta pasobra mester tin un forsa mas grandi, invisibel, diabóliko ku ta guia nan. Anto bo por sa tambe den e tipo di bida ku nan ta hiba ku nan ta instrumentonan diabóliko. Nan ta homoseksual, nan ta bati muhé, nan ta kòrta orea, nan ta drumi ku muhé otro hende, nan ta. Hopi di nan a wòrdu probá ku nan ta privilegiá e hendenan ku a supsidiá nan kampaña ku ta un forma di korupshon. Nan ta usa e poder p'esei nan kita minister pa pasa e pèrmitnan ku nan ke duna na nan hendenan pa tereno, erfwacht etsetera bai pa nan hendenan. Bo sa ku ta nos beurt. Pero no na Kòrsou, mi ta papiando di Kòrsou, mi ta papiando rònt parti di mundu. As a matter of fact, den polítika na hulandes, awor ke bin hopi kaso di tantu homoseksualnan pero ku hende nan stret ku ta hasi grensoverschrijdend gedrag òf abuso di poder. Kese tin di ber ku un abuso dje poder di konfiansa ku a ser doná nan. Anto, Nos ta ser gañá kada bia, pero e loke nos a wak aki ta un punto klave pasobra ta bisa bo, dor di kowor bo ta wak su boka, su nanishi, su man, su pia pa dilanti i patras, anto e ora ei bo no ta ripará ora e triki ta tuma lugá. Ora e ta asistí aki. E ta skonde tras su garganta, pero abo ta wak e maki. Bo ta wak e maki, bo ta asesino aki. Ora bo wak e ta skonde tras su garganta, ta skonde sen. Ke desir, e trikinan ta usa pa despistá bo atenshon. E pa bo sabi ku e asuntu di guera aki, mi ta djis bisa bo hasi un tèst ku e CNN, ku e Fox, Ku e CNBC, ku e Al Jazeera bo ta un tiki mas neutral, ku e e Bloomberg, ku e BBC, ku e Hulanda. Ta un par di notisianan tin ku nan ta keda ripití, ripití, ripití den bo kabes pa spantá bo. Anto sa ke pasa ta, nan a hasi un kos nobo tambe via di app. Nos mes ta hasi otro loko ku yen app. Ku e un app mande, hay un app mande, ku e un app mande. Anto di nos ta bai mira loke ta pasa, dikon e guera ta na kaminda, dikon no ta yudando hendenan ku a bira malu, esnan ku tin guambarei, esnan ku tin problema di kurason, esnan ku tin difikultatnan probá, no a yuda pa nan. Pasobra nan nan tuma nan kon nan so, ta nan so tin di biba ku esei. Kon abo ta wak esei? E echo ku mientras ta suavisá e kos, por surgi un ola ariba sierto momento tambe si hendenan no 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 kumpli. E pregunta ta, kon fuerte nan ta pa bai bèk na e medidanan? Aunke nan ta laga e porta abrí pasobra mi ta kalkulá na Hulanda wòrdu Hasta Australia awe ta bisa bo. Mi ta planeando pa juli pa tin espectáculo público grandi pa mi gana sèn, si no mi ta bai banco. Hende no ta bai laga bo para nada, ni maske kualke variante aparesé. Ya bo ta wak. Esei ta esnan ku ta ku sa kiko ta pasando. Aki na Kòrsou ta tene nos pueblo leu for di notisia internashonal korekto. honesto, direkto. Ta gaña e pueblo aki kontinuamente. Na momentu ku e pueblo aki haña sa kon e pintura grandi ta, e big picture, laga mi splika, pasobra mi ta usa e hopi bia big picture. Ora bo ta pará dilanti un algu hopi seka, bo ta mira, por ehemplo, un koló so, blou. Ora bo hasi un stap patras, bo ta ripará ku e blou ei ta laman. Anto bo ta ripará, si bo hasi un stap mas mas patras, bo ta ripará ku tin piskanan den laman. Anto ora bo wak ariba, bo bai un stap mas atras, bo ta ripará ku hey, e blou ei ta bai over den algu blou mas grandi. Anto ora bo hasi dos, tres, dies stap mas atras, bo ta mira henter e pintura inmensamente grandi. Anteori bo ta mira, hey, ta p'esei m'a mira e blou, e blou ta di e laman ku e shelu, e blou ta representá tal i tal kos, kimen bo ta mira henter e pintura. P'esei shownan, ora bo ta den un problema, ora bo ta den un insiguridat, hasi un stap atras, para wak di leu. Por ehemplo, bo haña un aksidente, outo a dal, bo a dal Kon, no, no te auto dal, ba dal kontra un otro auto. Ora bo bula sali for di e auto, ta zundramentu inmediatamente. Inmediatamente. Lokual bo tin ku hasi ta un momento di trankilidat. Move sali for di henter e situashon un ratu. Hasi manera bo ta zweef riba e lugá pa ripará kaba ku no tin hende ku a wòrdu afektá, ku tur hende ta ta oké, abo tambe ta oké, bo hendenan den outo ta oké, ke men bo tin tempu pa wak un ratu kiko e situashon ta. Sali for di e pintura ei anto wak e djariba, anto yori bo ta ripará, en bèrdat mi tabata kombersá, mi tabata na telefon, mi tabata bezig ta hasi algu anto mi no a paga atenshon ku e persona ei a sali, podisé dor di lus kòrá tambe, bo ta bai sa kiko a pasa dor ku bo ta pone tur kos ban di otro. Anto ora bo ta sali for dje outo, e promé palabra ta, Meneer òf señora, despensa. Ni maske kuantu e kuminsá grita, bo ta bisa, Despensa, mi, mi a kometé un fout. Ora nan bira di, di sèms, bo, abo komo hende ta bisa, Bo a kometé un fout. Anto e ora einan bo a solushoná tur tur kos dor di atmití. Ban bèk na lokual ta pasando akinan. Na momentu ku nos bai wak henter e pintura, nos ta bai komprondé dikon a mara e hendenan aki, e pueblo aki mara su boka, tapa su boka, sera su boka. Nunka bo no a sinta den un grupo anto nan ta un hende ta bisa bo sera bo boka. Kon bo a sinti bo mes? Wèl ta mesun kos a pasa awor aki. Nan a sera bo boka. Nan a kita bo for di e e e e parti positivo di bo, e amabilidat, e konfiansa ku bo tin den otro hende. A kita bo for di e amistat, e amor di otro. A menasá bo, a bisa bo ku si bo sali for e kas bo ta bai mata bo mama, bo tata. Si bo si bo bai por ehemplo ku bo yuchi ku bo stima asina tantu, bo hib'é skol ta via porta patras òf un porta na banda bo ta entregá bo yunan ta sera e porta atrobe, anto abo ta mester bai. Nan a siña bo kita fe amor. Nan a gaña bo hasi un tèst ku no ta bon, ku no ta sirbi pa nèt nèt nada, 98 proshento ta fout, e ta saka informashon falsu ku no ta korekto. Ke men a bombardiá bo ku kos mentiranan, anto a papia esei bon bisa bo, e ta hopi bon. Bo mester pa bo biaha, dikon pa bo biaha? Pa bo biaha, bo mester pasa e anguanan aki. Dikon Ta asina ku ora bo biaha, puntra bo mes, ora bo biaha bo tin ku pasa e eksperimento. Tene na kuenta fe na kuminsamentu ku ta un eksperimento. No por kambia esei bisa, no, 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 e ta e ta oke, pasobra e ta un eksperimento. Dikon komportá ku bo ta sinta den avion, tur hende su boka ta tapá, anto bo sa mashá bon ku e vírusnan, e bakterianan, tur kos ta pasa trankil dor di e burakunan, e porianan den e tapaboka. E no ta yuda, pasobra si un persona tosa e ta pasa door di dje. Sí, natural, scupi ke men ta ya ta un cos mas grandi cu e e porianan di e tapaboca ta wordo wantá. Pero e bakteria, e virusnan, e tur e kosnan ei, nan ta pasa libramente. Anto hendenan ki ta sinta den avion, laga nos bisa dies ora huntu ku otro, anto tin mag di kita e tapaboka solamente ora bo bai kome òf bebe kòfi. Anto e ora ei sí tin mag, pasobra e ora ei e virus ei ta bobo òf e ta wòrdu dominá dor di e stèm di e piloto ta bisa, Shownan awor ta ora di kome, por tip kita tapaboka. Increíbel kon nos a kai den e trampa ei. Sí, i e punto, e punto ku bo a bisa, ora bo dal un stap atras, bo ta mira, e wak dame rato, ta rasismo, ta diskriminashon, ta ami ta mihó ku abo, Ta divishon djariba te abou, loke ta tin den sklabitut. Awor aki na Utrecht nan ta kabi bisa kon ta posibel ku djariba te abou ta tin rasgonan di rasismo ku diskriminashon, anto ku un konvikshon religioso di kere ku Dios ta aprob'é. No? Anto esei ta pone bo ku asta ora bo ta bai Bo religion, bo tin di hasi bo mes e pregunta, pasobra kuantu bia nos a tende lider religioso a kohe sèn di hendenan, lider religioso a mishi ku mucha, lider religioso a mishi ku hende muhé, lider religioso ta homoseksual, lider religioso manda mata. Ke si un ta pasobra e ta lider religioso e ta impekabel? Anto, ainda no tin di sigui, laga mi bisa promé ku den Covid, den kaso di sklabitut, nan a eksigí, nan ta eksigiendo pa e religion protestant tambe i katóliko tambe hasi un investigashon kon bini Nan a tuma e ròl ku nan a tuma einanan pa kere ku e grupo di hendenan nobo nan por dominá nan, trankilisá nan, inyektá nan ku e religion pa desarmá nan. Asta den predikashi hasi nan dósil ta p'esei Gandhi di, Religion ta opio pa hende pasobra si bo no konosé e Beibel, si bo mes no ta investigá, Anto bo ta bai tras di hende, pasobra bo ta kere ku pasó e ta pastor, pasó e ta papa, e sa tur kos mas mihó, bo ta sali engañá. Ta si bo kere ku ta pasó hende ta dòkter, pasó hende ta profèser, pasobra e hende ta kualker lólogo ku e sa e kosnan mihó ku abo, e ta lubidá un kos, abo mester bai eens ku e tratamentu. E dòkter por bisa bo bo tin kanser, bo ta biba seis luna, ta bo tin di bisa si bo ta bai tuma e tratamentu kímiko si òf no. Nan por sa patia kuantu ku ke, pero por esei bo ta skohe pa un bida kòrtiku ainda, pero normal, en bes di ke veneno den bo kurpa, anto podisé nèt bo gestel no ta bai bon kuné. Asta derechi nan ki tefe bo, spanta bo. Kasi na bisa bo si bo si bo bisiña tin kanser, abo tuma abo tuma e kür pa bo yuda bo lokura tòg, engaño tòg, maldat tòg, eksperimentando riba hende anto bo ta bisa mi despues ku a hasi mi no ta sa pero bo manda hende hasi kos ei. Ah, bo ta bai riba un kaminda chikitu, bèrtá? Bo ta bisa hende bira rèks. Ata hendenan ta kai awor ku e outo den persipisio. Bo ta bisa, Mi ta sa. Pa ki karaho bo a bisa nan nada? Anto e eksperimento ei bo ta bira e ora di palei medeplichtig. E kasonan ta kanando, Rudolf. Sí, sí, nan ta kanando. Maske kuantu gruponan ta desmentí esei, kasonan ta kanando. I tambe mas i mas hende hendenan profeshonal ta haña sa ku e kos aki no ta klòp, anto nan ta habriendo nan boka. Awor aki no tin un silensio tur kaminda mas. Tin hende ku a kuminsá reakshoná anto bisa, No, no por, no por. Pasobra tambe hopi hende a kuminsá ripará, podisé no solamente serka nan mes, pero rònt di nan ku algu no ta klòp, algu. ta afektando hende awor aki. Awor bo por gaña hopi tempu ku ta esunnan ku no a pasa e eksperimento, ami yam'é un ratu asina, bakuna, esunnan ku no a pasa, t'eseinan t'esunnan ku ta kulpabel, t'eseinan t'esunnan ku ta bira malu, anto t'eseinan t'esunnan ku ta na hospital. Pasobra nos ta lubidá un kos chikitu, ku ami, Tico abo i hopi hende den nos komunidat konosé hende ku ta traha idenan. Anto mi no ta bai reda nan pasobra nos tur sa kos ta ki no ta klop. Bia pasá tambe mi a bisa bini ku e resultado di e investigashonnan ku ta andando awendia. No schuif nan den pòchi, no tapa nan pasobra ami si ta bai kuestioná nan. Shonnan, lokual mi ta keda ripití ta, bai riba internet, bai buska pa bo sa. Por ehemplo, bo ta tende algu, bo ta pone, gewoon pone e nòmber anto bai buska. Si bo no ta satisfecho pasobra bo ta haña solamente un parti di e medaya, pasobra esei nan a hasi tambe ku internet, Nan a eliminá, kita, tur kos ku ta kontra lokual nan ta Manera bisa. nasi ke Bijbel no, manera nasi ke Bijbel. Anto hende ta bai riba fact check, no? Pero den fact check nan a eliminá pa bo no haña e informashon ku bo ke. Ke si bo por fact check kuantu ku bo ke, e ta bisa bo, nan ta bisa ku kiko kiko kiko, pero no ta asina. Ker disi e fact check ta pa konvensé bo riba e engaño. Asina leu nan bai. Sí, sí. Inkreibel. Mi mes a skibi algu un aña i mei pasá kon importante e nutrishon ta, e nutrishon di kada hende ta, pasobra e nutrishon ei ta bai yuda bo, ta pone bo para bon riba bo pia atrobe, ta defendé bo kurpa, etcetera. Ma e un un ya nan a mustra dede ri fact check a bisa mi ku no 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 por pasobra no ta prueba nan a skibi mi nan a skibi riba internet no ta prueba ku kuminda salú ta yuda. E úniko kos ku a wòrdu pruebá ta ku ta yuda pa subi bo resistensia ta vakuna i remedi. Bo sa mesun kos ku bo a hasi? M'a hari, mi di idiotnan, bosnan ta bin bisa ami mi trabou ku lokual ami a studia den ku no ta bèrdat. M'a manda un karta bèk, m'a manda mi reakshon. A dura un par di ora anto mi a contesta, anto nan a pidi mi dispensa pero ta un regla algemeen anto nan no a tene cuenta cu locual ami ke menen so dan dispensa pero pap nan a bute bek. Anto asina bo ta ripara shownan nos a acepta hopi cos anto nos no a habri nos boca. Bo sa pakico nos no a habri nos boca? Ripara hopi bon. Ora un hende bin dilanti e prome cos cu e ta haci e ta e mester hinca bo den un huki. Anto bo sa con e ta haci'e? E ta bisa bo, Ami ta profesor tal i tal i m'a hasi tal kos, m'a investigá tal kos, mi ta e profeshonal riba e tereno aki, mi ta e úniko riba e pais aki. Anto rei nos ta keda ketu pasobra nos no ke ta bobo. Bo no ke ta hasi un pregunta ku, pasobra ora bo hasi demasiado òf hopi pregunta, Bo ta mira nan wowo ta drai riba ora bo ta papiando, ki men esakinan ta kosnan pa mustra bo ku ta hende bobo bo ta. Bo no ta konta, sera bo boka pasobra ta mi ta e profeshonal. Sí, anto anto un dje kosnan ku nan a bisa ta hende ku ta Google. Awor mi splika asina aki, si bo ta konsiderá internet su desaroyo ku a bini pa no eksistí ku den guera. Por bombardiá áreanan klave di manera ku hende un por komuniká ku otro. Ántes ta komuniká ku e radio i nan na walkie-talkie, anto internet mester a hiba e desaroyo na un nivel mas grandi. Awor, tur e profesornan bo sa ta fe kiko nan a studia? Fe buki, den biblioteka. No semper Tur kos den buki ta bon, pero bo mester a sa si ki ta pará den buki. Enton ora nan puntra bo, hasta e kos ku no ta bon, bo mester bisa e kos ku no ta bon ei. Pasobra si no bo ta haña voldoende. No? Bo mester bisa ku bo ta ku bo ta kere den niche, no. Den sikologia bo tin diferente stroom. E punto ta, mas bo lesa, mas bo sa, mas bo buska, mas bo sa. Solamente awor ta resultá ku mainstream media ta tapa notisia, anto awor akinan internet a saka notisianan di abuso den Voice of Holland, den un kantidat di kaminda ku media skonde. Ke desir di media sa skonde kos. Anto loke ta pasa ta hopi biaha Nos un siña komuniká ku e media ei tambe. Mi tur hende ta bisa mi kada bia, Ep, mi tin tres siman ku nan saka mi afó. No, pasobra bo no a usa bo inteligensia pa bo no papia den e forma ku nan ta saka bo afó ei. Ta un téknika e ta. Pasobra den e zoekmachine, no, nan ta saka e palabranan einan, anto wak si nan ta tira afó. Fuera dje esei, esnan na papiamentu den Direktorado di Komunikashon ku GMN tin hende ta studia tur e programanan aki pa nan purba modo di saka nan fe aire. Pone protesta. E bombanan. No ku ku nan ta proba ku nan ta bin kombersá ku nos pa bisa e kos pa bisa robes. Paso si mi bisa un kos robes shona mi ta korigere. Ja. Komende? Pero e e forma di trata denter di su mi konosé un par di app groep ku a bisa pero m'a fact check e no ta bèrdat. No, m'a fact check den un fact check ku ta bai bisa bo ku e no ta bèrdat. Si bo no komprondé esei ainda, e ora ei ta bo tin e problema. Ke si bo mester sa kon bo ta buska, ku bo no ta bai trae tur kos, meskos ku meinta tempran bo ta kome kuminda kayente, kuminda pisá, bo ta bo ta bo ta dige e digeshon ta bon. Asina tambe tal bes tin sierto temanan asina difísil Ni bale la pena pa bo ni bai den dje, pasobra ta kitando bo atencion. Pasobra nan mi bisa bo dikon ami ta kontra sensura, pero ami ta kontra tambe di den e app group di nan kaminda mester tin trankilidat spanta otro. Ora bisa a suavisa si, pero a suavisa, pero nan ta bay hasi esaki, esaki, esaki. No, e brug ni mester bini. E moda ku a saka e suavisashon awoki tin e gobernantenan morto spantá, pasobra nan no tin e base ni den parlamento pa introdusí 2G. Ta 3G, ta nifiká tur hende ta kontrolá, tur hende por ta kontaminá, sea bo a bakuná, bo a booster òf no a booster. Ke desir di abo mester sa kon ta komuniká, abo mester komprondé ku tin sierto viktoria. Imaginá bo ku ora aliadonan a kuminsá gana bataya kontra e nazinan, nan a bisa, ya, pero den bataya kiso nos gana? Ainda falta kiko. No, desa, no. Kada bataya ta bataya ganá. Kada bataya ta na bo chèns pa bo para un desaroyo diabóliko. Te kaminda e forsa diabóliko por wòrdu pará. Ke desir di Rudolf? Bo tin tur rason, pasobra nos sabi ku di repente sifrasnan na Kòrsou ta mester asina aki. Ta bai abou. Sí, pero pero bo ta acorda e cifranan ya a bai abou Promé? di no, sí, di dengue, di chikungunya, di zika, tur e kosnan a disparsé. Am, bo ta acorda un kuater aña pasá kon furioso nos tabata pasobra awasero a kai anto esei ta bai kousa mas sangura. Ke men nos mente, nos manera di pensa a wòrdu di twist. Pasobra no ta e awaseru, pero ta e shushedat ku nos a hasi a traha, esei a wanta tur e e awa, anto pone nos bira mas i mas malu. Ke men, lokual bo ta bisa awor ei, en bèrdat. E sifranan a baha diripiente. Anto mester puntra bo mes, Kon por ta? Dikon a bringa asina tantu, asina duru pa logra 250 morto? Anto yori pa bo sigui. Si e sifra 250 ei tabata hopi importante. Pasobra tin pago di esei. Pero einan ta bo ta bisa sin pago pasobra esnan ku no ta kere ku ta asuntu di sèn. Den korte Farma a kabi pèrdè un bataya ku ex minister minister Suzy Camelia Römer a start. Anto wes a dun'é, wes bisa e efectividad di e tipo di remedi en ta bai riba dje, pero e hecho si ku presupuestonan di tur gobierno ta ser comé primordialmente pa farma, dokter, specialista, sin ta cura hende. Pasobra te esei mi ta tuma tur hende na malu si, sin ta cura hende. Ora bo bira malu, nan ta zòru pa bo no muri. Pero esun pa prevenshon pa bo no bira malu, esei no tei. Den SVB no ta mira importante ku ta mas barata. Pasobra su gastunan ta bira ménos. Òf e negoshi ta ku, ey, mester laga hende bira malu pa hende por studia pa dòkter, pa hende por bira spesialista, Pa hende por bin akinanan. Pa hende por skibi remedi, pa e remedinan por sigui drenta, pasobra e ora ei tin un grupo grandi trobe ku ta haña ganashi. Anto esei a pasa ayera ku el a sali den korant ku Big Pharma a haña un sla hopi duru. Duru. Anto mi ke wak e kara di señora Suzy Camelia Römer. Mi ta kere e shon ei no ta sinta anto ta bisa e no ta sinta gosa. Como asina, asina leu ku mi konosé e no ta sinta gosa. E ta bisa shonnan dikon bosnan no a skucha. Wak kuantu tempu nos a pèrdè. Wak kuantu daño nos a hasi na nos pueblo. Ami ta bisa kada be, kada be i nunda mi por, Suzy Camelia Römer ta un hende ku ta bon bei. E ta hopi bon bei. E sa su kosnan eksaktamente. Anto pa mi ta konta e resultadonan ei. Mi no tin ku nes kiko bo papia di dje, anto kiko bo sa mas mihó. Pa mi ta konta e vishon, e e rasonamentu, e manera kon e e ta pensa anto kon e ta traha su kaminda anto bisa bo eksaktamente. Sí, anto, anto. M'a traha, m'a traha ku plaser dos aña i mei ku seka señora Suzy Camelia Römer ku wellness. Anto ami sa, mi sa kuantu ora e shon ei ta sinta anto ta buska su kosnan, e ta yama bo i bisa bo, Rudolf no ta asina, tal i tal i tal i tal kos. E djon hende ta, dame kue un komentario, usted nan ta leu frekensia, pasobra nos di e sifrasnan, wak un análisis. Pasobra awor ki tur hende ta nali palu, pasobra CMCI Wak tur hende ta djaka. Nan ta ta djaka promé ku nan drenta CMC, esnan ka drenta CMC, nan ta djaka paso nan tambe kier a usa covid pa ey, mester sèn. Si no hende ta muri. No ku resulta ku podi ser ta mata nan òf no ta duna nan e oportunidat pa nan bira bon paso tòg ya. Nan ta hende grandi kaba tòg. E zusternan hulandes ta drenta, kita aparato, anto e ta muri kla, asina fásil. Anto awor, un señor ta bisa aki, Ana Bracho, e ta su, eigenlijk e tin su zip, pero e tin zip mara tur tur ne boca utilisa. Awe mei ta skucha un periodista enfatisa riba e hecho ku for di dia e señor a reklama su trato sospechoso Den CMC pa ku dos enfermero hulandes mortonan a baha na CMC. Ra, ra, ra. Anto nos no tende nada dje investigashonnan ainda. Ke desi Nos no sa e nomber di e dos hulandesnan ei. Tampoco. Yo sa ku nan saka nan manda nan bai dia bieu. Ja. Pero e punto ta, ta tin un tempu ku nos, si ta tin un tempu ku nos kera bende esei, ku ta esnan ku no bakuna ta pone ke otro hendenan ta muri. Ja. Bo por imagina bo, Covid ta ataká yan, yan por ta bakuná, yan por tin dos bakuna, yan por tin booster, yan ta òf un hende grandi, un hende ku onderliggende ziekte, un hende ku ta no bakuná. Pero no, konklushon sientífiko ta esnan ku no a bakuná. Anto wak tur e rapòrtnan afó ta mustra nèt kontrali. Na Inglatera, Australia, Israel, unda Duits ta, Unda Izzy ta? Unda semper ta? Ka papia di Israel. Israel ta e test case kaminda tin pruebanan ku esnan ku ta bakuná tabata predominante den Australia. Bo ta bai p'esei. Ta bai ta ku covid a ataká tur hende, sea bo ta bakuná si òf nò. Anto el a mata hende. E pregunta klave ta, kon binti awe nos un sa? Ta kon bien e covid a ke bini anto nos a permiti miyones di hende muri. Konsekuentemente, sin conspiracy theory, si resulta mañan ku esaki tabata planeá den korte di den e kaso di Nuremberg awor di eksperimento bisa a trese un virus, a start un negoshi di eksperimento ku no a kura, gobièrnunan i farma ta kulpabel na eksperimento riba hende, meskos ku e nazistanan den tempu di Hitler. Bo por mira e bèrgwensa ora e bèrdat. Ami gusta wak e kona komo historia. Ora e bèrdat ei sali. Pero promé ku e sali, promé ku mishi ku un par di hende, Esnan ku tin konsenshi lo mata nan mes, nan mes ta mata nan mes. Pasobra nan ke wòrdu, nan ta asina orguyoso ku nan no ke sali bin padilanti, ni maske nan wowo, nan chanchan, nan nanishi, nan pia ta hasi doló. Pasobra nan sa ku ta e bakuna ku nan tambe manda hende bai bakuná a kous'é, nan ta sali bisa esei. Anto esaki nan ta esnan ku ariba sierto momento bo no ta tende nada mas di nan. Tende bo ta tende karma dal nan tambe masha duro mes. Ja, ja, ja. Tico, e ultimo kos ku bo a bisa ei, mi sa, ami, ami ta komprendé presis kiko bo ke men. Eh, ami, ami. Karma. Anto, nos ta mir'é, pero nos ta warda, sinta warda trankil pa e persona ei mes bin dilanti anto bisa, Shonnan, m'a kai den e trampa, m'a kai den e trampa. Durf di papia ku e pueblo e bèrdat. I Anto nos si ta sa, ami nos, papia, nos ta sa, ya, nos ta nos, sa. ya, ya. I um, paso Kòrsou Kòrsou ta chikí. Kòrsou ta hopi chikitu. Anto fe Ami ta un kila kere. no ta kere. Nos ta sa si un señor ta punta kinan. Ay mane Rido Alice ku Tico, bo ta kere ku minister. Kon ta ku minister Dorothy Janga. Bo ta kere ata ata nos a kaba ku nan nan kumsa duna bo gewoon macro Kòrsou. A kabi sali foi Silvania kaminda laga mi pone asina kinan un prome minister ta sali pa duna den un konferensia di prensa Splikashon di sierto kosnan, Ate ta us'é komo abogado di e minister pa bisa ta prensa start yen kos ku no mester a start. Ta not done, that's not done. Bo mester a sali bisa nos a papia seriamente ku e minister pasobra e echo ku bo ta dokter, professor no un ta hasi bo hende, un ta hasi komo no ta gaña, un ta hasi komo ta bira ladron. Un ta hasi ku bo ta den negoshinan ku double agenda. I bo tin di para responsabel pa bo desishonnan. I bo no ta politiko. Hopi, meskos ku na Hulanda, RIVM. Ya van Dessler wou kita na hali palu rabiá. Paso NNA ta orguyoso, arogante. Paso nan mustra ke ta robes. I unu pa unu nan ta bai kue awa. Pasobra e kos aki, mundu entero ta asina furioso. Si bo wak kiko a pasa ayera nochi na Fransia, bo kurpa ta kuerel. Kosnan ta bai bira un tiki mas pió ku e ta awor aki, pero e ta bin drecha. Anto ban bek riba e pregunta ei di señora Minister Dorothy Janga. Mi ta kere ku ta bon ku e ta keda ketu. E ta keda ketu pasobra dia e bèrdat sali dilanti, niun hende no por bisa e señor aki, bo tabata fout komo dòkter, bo tabata fout komo minister, pasobra bo mester a defendé e pueblo aki. No, bo no tin e chèns, pasobra e señora aki sa su reglanan, sa su leinan, sa su debernan komo dòkter. Ke men laga e hasi su trabou background, pero mi ta bai bek riba e kos ei trobe. Si tabata señora Suzy Camelia Römer, hamas i nunka lo bo por hasi un kos asina kuné, pasobra e ta para pa e bèrdat. Sí, anto e na wak, na mi, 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 mi ta comprende que por ta den background. A mi tin e punto di vista, ma bisa un bia caba, cu mi ta yen medeplichtig, pasobra e ta den posicion pa bai. Bisa na e berdad, bai, anto pone forsa pa pafó. Sí, E sí. punto cu mi ta trece dilanti ta, Suzy berdad bisa con como que como manejador, sin ta dokter, A tin hopi mas bòls ku tur hende. Manera mi wela ta bisa, Hamas de los hamases e no ta laga hende hasi e kos ku nan a hasi ku Dorothy kuné. No, kaminda téknikamente Dorothy a manda hendenan bai bakuná. Sí. Bo manera? Dorothy a manda nan bai bakuná. Anto wak e minister di ekonomia, e staatssecretaris di ekonomia, El a bisa flat ke no ta eens ke medida di lockdown einan. Kiko nan hasi ora einan? Nan sa kefe gobièrnu. Awoki el a start un kampaña di firma ku a pone ke gobièrnu a bin dilanti, bin kambia ko. Pasobra ta yegando un miyon firma, bo sa ta nifiká si e bai elekshon kiko esei ke men? Pero no a hasié p'esei, el a hasié pasobra e ta bisa bo ku téknikamente bo a bai den ora bo hala fe dje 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 pintura ei ta ku bo libertat, igualdat i hermandat bo a hunga kuné. Pasobra ta den bo grondwet e derechi pa abo disidí pa bo mes ki tratamentu bo ta tuma. Kon un hende por bin bisa mi A òf B otro? Of di mi yu. Of di mi yu. Awor akinan ku ta konsentrá forsa riba e muchanan. Awor djis pensa, ban wak atrobe mas leu. Awor bo yu mañan ta puntra mama, papa, dikon bo laga nan pasa mi anguwei? Anto un kos mester a pasa bo yu. Bo yu no haña yu mas. Juist. Bo yu a bira infertil. Bo yu a keda man manko pa semper. Kiko bo ta bai bisa e yu ei? Ban pone mas mihó pasobra tin bia nos ta lubidá nos último huisio. Na final nos turno, nos Kreador tin no di ni yama nos pasobra ya nos a muri. E di den nos nir. E ta pisa nos nir. Paso den e nir e sekreto di bida di e hende ta sintá. Juist. Anto e den e ta bisa bo si bo ta kulpabel òf no kulpabel, si ta konsientemente òf no konsientemente. Awor, loke si nos tin di rekonosé ta, ta e karateka, bo a mira un karateka nunka su moketa? Tur e knopinan aki no. Ta tur na kayo pars pars. Paso el a traine dam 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 dam. Inke den kabel dam dam. E no ta sinti mas. Bo ta sabi ku hendenan ka gaña bo ei. Sea ta den covid of den sklabitut whatever. Imagina bo no nan ya estatua bo. Por imagina bo 250 aña despues nan a disidi basha bo estatua abou. Ata te awe nos ta buska unda esun di Peter Stuyvesant College, Peter Stuyvesant ta. Un di e prome estatuanan na mundo ka ser basha paso ta hendenan ka trafika di hende na Inglatera, na Hulanda, tur e kaminda. Kore nan kore ku hende nan den museo, pa hende nan destrui nan. P'esei mi ta para aki bou tur kos ta sali na kla tardi o tempran. Sí. E desir di ora e kos ta sali na kla i ora e bèrdatnan sali na kla, abo yega i bisa un kos. E doló ta bai bira duru ora esnan bakuná realisá nan bin bei ku bo a gaña nan. Awor ki nan ta bisa nan ta tuma e booster, pero ku awor nan ta bin un rabia pa bo pasobra aki tres aña nan a konstatá un problema ku abo awor a laba man p'e. Bo por djis imaginá bo si ta 100.000 hende a bakuná na Kòrsou. Anto nan disidí sera kabes bai buska Semper, bai buska Duits, bai buska Ruggenat, bai buska Opperbevelhebber Pik Pisas, bai buska Izzy Gerstenbluth, bai buska Fer, ta kiko esei ke men? 100.000 hende. Ta hopi hende ehérsito hulandes mester saka fe Macao bin mata hopi yu Kòrsou. Pasobra un dia hende ne ke bai regla kuenta si. Ta normal, nan mi hasi mi pregunta, un ta normal ku un hende ku ser gañá profusamente asina lo buska modo di deskitá ku esunnan ku a hasié daño? Òf hasi su yu daño. Òf su yu daño. Algo, sí. Òf ku e no por a dera su mama òf su tata, e no por a selebrá huntu ku su mama, e no por a mira su yu komo tata, e no ta tin pèrmit pa drenta den e verloskamer ei pa ser presente. E Anto nos promé periodistanan. rosea di bo yu. Sí, anto nos periodistanan ta ketu riba esei. Bo por imaginá bo, bo por bai seka bo mayor, e ta e ta den kas di hende grandi òf anto despues di tres luna bo bai bin haña un hende ku a deteriorá totalmente ku bo no por ni rekonosé. Bo sa kuantu doló e koe ta hasi? Yu hende ta papia di dje. Pasobra nan si ta kome bon, bebe bon, sali bin papia, ai ai ai, ai ai ai. Hasi wega, hasi spektakel, ato hende. Bo sa kiko ta dera bo hende den un tradishon na Kòrsou ku nos nos tin di kumpli ku hende. Ama tuma hende na malu no. Ora maya sa, dos luna despues ku nan mama a muri. I por di 70 mi ta rabiá pasobra mi di ora un otro miembro di nan muri, tambe maña sa lat, mi di maña sa tòg ku mi por bai morto pero lo nan no ke mi bin. Fòk nan! Ta nan hendenan. Pasobra si bo ta skonde esei, bo a kita mi chèns pa mi despedí di hende pasobra e hende ta da di bo. E por ta bo ruman, bo mama, bo tata, pero ta di mi tambe. Awor bon ke pa nos de ta fantástiko. Pero pa daña nos relashon si. E nan ta bisa bo antes, na malesa ku na morto bo ta sa ken ta bo hendenan. Kuantu bia no tin tambú ku ta kanta hendenan ku ta bisa ta kon tur ora di pechen mi ta tei, anto otro oranan mi no tei. Nos a kanta otro ku nos stroba otro di ta den parti kombibensia ei. Nos a balot'é. I mi tin di bisa si El Tributo tin un dje kampañanan kasi manera un gobièrnu, òf un gobièrnu no, un verheven advertentie. Kaminda ta yega na kurason di esun ku ta pèrdè su ser stimá. Ku hopi empatia ku bo por yega na un despedida. Mi tin asko pa tur e propagandanan ku ta wòrdu hasi ku ta usa bo emoshon pa nan bende nan produkto. Shownan skucha, skucha kiko ta wòrdu hasi ku bo. Anto puntra bo mes, esaki ta e kaminda ku bo ke kana? Esaki ta e lokual bo ke siña bo yu? Ku awor aki no por bai skol mes normal, pero ta esaki ta e kosnan. Shownan kambia, kada bes mi ta hisa mi kara pasobra mi ta wak e oloshi anto prome ku Tico kuminsá hasi moveshonnan pa sera, dos kos mi ke bisa. Unu, mi ta, bo sa henter dia mi ta kanta e dos kanshonnan ei di Set Right. Anto uno ta bisa esun ku a toka awor ei. Lanta mi pueblo. Um, esei ta asina poderoso, pero tin e otro tambe. Bo no por tene un pueblo abou pa semper. No por. Bo ta bai haña bo ku e mesun pueblo ku bo a gaña, a primi, a destruí nan, e pueblo ei ta bai lanta pasobra e ta ripará ku e kos aki no por. Ami ta kere, esei ta e di dos punto, Tico, mi ta kere ku nos mester bai, no awor aki, pero nos, no den e programa aki, pero nos mester bai sera e kapítulo aki, anto nos mester bai para banda di nos pueblo den sentido ban saka man pa nan, ban yuda nan. So esei ta mi deber ku mi mester yuda nunda mester di yudansa. I mi no ta bai puntra bo, Bo a partisipá na e eksperimento? Sí òf no? Ah, sí? No, anto yora mi no ta yuda bo. No. I ora juist mi ta bai yuda bo, pasobra bo tambe ta mi ruman. Nos tur mester kuminsá wak otro trobe, habri porta anto bisa, Bisiña, bo t'ei? Ni maske e bisiña a pasa vakuna sí òf no, òf ku el a disidí ku e ta bai hasi algu otro, no, esei no ta importante. Bisiña, bo t'ei? Mi ta kontentu di tende bo stèm. Ayera mes m'a papia ku un señora pasobra el a isolá su mes pasobra e no a partisipá na e eksperimento. Pero su yu ku ta biba den e kas den kurá sí a partisipá. Anto mi ta bisa e señora, e mama, mi ta bis'é, Laga los. Kòrda bo, bo no a pone bo yu riba mundu pa pa pega pleitu kuné. Ta pa bo stima, pa duna tur bo amor. Ki men yam'é aworó anto papia kuné bis'é mi no ta diskutí ku bo mas riba e tereno ei. Pasobra pa mi parti bo bis'é bo tin rason. Bo tin rason. Dun'é su rason. Pasobra kada persona tin su derecho riba su e tin e libertat riba su opinion, Su desishon, su sí, opinion, su korekto. desishon. Sí, no. Ke men, shonnan, laga nos stòp e lokual nan a pone den nos, e lokual nan a destruí di nos. E dan ta e promé kos ku nos mester kuminsá. Ta bon, bo a pone un Para. punto, si bo a pone un punto klave, ke sirbi. Awor nos atenshon mester ta Ja. 3G. Sea ku nos a bakuná, nos no a bakuná, nos a booster, e ta ta efektivo, no ta ta efektivo, a bira malu, tin krekeche. Awor ku nos atenshon mester ta kon nos ta bolbe uni e forsanan di manera ku si ami siña un step kon pa tene mi salú mas mihó, anto kon esnan ku a bakuná por recuperá nan salú, pasobra nan sèl ta ta renobá tur dia. Kon ta yuda e sèl renobá? Bringa e spikenan ku por bira loko den e kurpo i nan nan atak'é, ataká su sistema inmune. Anto laga mi bisa algu, shonnan, e produktonan t'ei. E produktonan t'ei. E produktonan ta akinan na Kòrsou. Yes! Nos tin nan. Nos sa kiko ta pasando. Nos por eksaminá. Mi por bisa bo ku tin tres eksperto awor aki na Kòrsou. Anto nos tur ta papia mes un melodia, nos ta kanta mes un melodia pasobra nan sa. Anto tur ta yu Kòrsou. Pero nan a bin Kòrsou anto nan ta bisa, Rudolf ta kiko ta pasando ku nos pueblo? Shownan, pronto nos ta bai kuminsá saka kos anto bisa, nos no ta bai zonder mas. Bo a ripará ku awe mi no a eksitá. Pasobra gewoon mi no tin gana mas. Ba hasi lokual bo ke ku e pueblo aki. Awor tin hende ku ta bisa, Ey, kiko por hasi pa nos drecha nos bida? Sí. Anto si Tico duna mi permit, Nos ta bini bek, anto nos ta bai sinta, anto nos ta bai kombersá ku bosnan tur. Sí, sí, anto mi kasa te, te nan nos tin di yega, nos tin di yega n'e kaminda, pasobra mi tin hende serka di mi, hende di kaminda, pero bo por drumi banda ken, òf bo por yega serka, pasobra el a bakuna, el desha nan wak. Abo hende muri, ami hende muri ta bin bek, es desir di ku e de laatste kos ku mi tin miedu di dje ta muri. Mi ta bon hende i un hende anfitrion, un hende hospitalario. Anto di den nos tin di ban bek. Ke amor, mi sa ke bek ariba nan, e amor ku nos tin pa otro, e amor ku nos tin pa e pais akinan, nos ta mandrenta den e parti kaminda. Dòkter tin nada di bisa. Hende grandinan ta bisa ántes, Mihó abo kome ku dòkter kome, pasobra dòkter ta ta karu. Ke si mihó abo trata bo kurpa bon di manera ku bo no tin nodi bai dòkter. Anto, un di e forma di kontrolá esei ta hasi bo mester pregunta, Ki dia bo a sali serka bo huisdòkter ku bo ta bon kuné de laatste bia? Anto no kòrda, no lubidá si importansha di chèk-up. Ke si bo mes ta malu pa bo hasi check-upnan anual. Pero si ta tur ora bai bo ta na dòkter, por esei ta un asuntu sosial. Pero bo tin di buska ayudo sikológiko, sosial, whatever. Pero si pa kada bes e ta asuntu di peso, e ta asuntu di kurason, e ta asuntu di suku, djori abo tin sierto trabounan di hasi. Pero nos ta ban konsentrá, pasobra na final Ora nos kurpa ta mas mihó, ora nos por resistí e tentashon di no ta kome fast food tur ora, eskasa bes pa bo bisa bo hasi mal propaganda pa nan. Ora bo siña ku bo mes por trae asta mas mihó ku bo mira bo hamburger ku nan hamburger, anto bo a siña Bo apetit i paladar ta pidi bo esun di bo mes. Ta pasobra bo a sali for dje e e área di flojera ei di sa kon ta kushiná. Anto ami tambe sa i ami no ta dòkter, loke si mi sa ta ku tin lokalmente tratamentunan di nos spesialistanan ku ta kibra e spike ei. Eigenlijk si bo google. Kiko ta e vitaminanan ku bo mester den e tratamentu pa kibra e spike di e mRNA ku baña? Baña e solushon pasobra ta bisa bo presis kiko bo tin di hasi. Pero ta mihó bo hasié ku un di nos hendenan lokal ku ta yuda bo monitor si bo tin pregunta bo ta yega na dje. Anto nos ta hiba e programa den direkshon einan. Ku e spike ku nos tin miedu di dje, e spike ku a pone hendenan bira bankaró, doló di kurason, doló di esaki, kon ta tackle e spike ora ku a kere ke ta den bo man so, el a bai te na bo selebro. Anto kon bo ta yuda e selulanan rekuperá, anto e sistema inmune bira fuerte sin tin nodi nada di afó. Sigur sigur, pasobra esaki ta mi mama, mi tata, mi rumannan, anto bo no ta bai destruí nan. Bo a hasi hopi pasobra hende aki no tabata sa, anto hopi a tuma the easy way out. Pero awor ki nos ta bai papia, mi ta kere tambe bo por bai hasi pregunta, anto na e momento ku bo pregunta nos ta bai kontestá nan sigur sigur. Mi ta kere einan nos mester yega, anto yori bo ta bai ripará ku e grupo ta bira hopi hopi mas fuerte, anto e kos mas importante ta si nan bin bèk aki dos, tres, sinku luna ku otro buchincha, otro mentira, nos pueblo ta fuerte pasobra nan sa, epa, nan ta bisa bo gewoon Ansi ta permiti pa mi bisa e palabra aki. Donder op. Sí. Donder op ku bo mentira. Sí. Ke si un dje konda ku nos tin di hasi ta nos tin pon ban wak. Pende nan no wordo engañá, yuda nan wak e picture mas grandi, pero den un forma masha egoséntriko, personal, kon ta deal ku nan salú mas mihó, sea ku nan bakuná òf no bakuná, kon nan ta deal ku nan sistema inmune mas mihó. Esei Greg tambe ta yuda mi, tin di buska Kali bon su drechi atrobe. Pero anto deal ku no laga kosnan djafó. Si bo ta kere ku e notisianan ta hansha bo, e notisianan ke awor ki ta traha no pa spanta bo, pa bo skohe. Pa bo haña rabia riba Rusia. Ami pone un kos ku hende pone na tera sa bisa. Ah, no mira, kiko kos ta sali. Si. Terence, bon dia, kon ta ku bo? Bo bai ke vakansi? Alright, ta spera bo ta kla pa un dia aki. Awor a krea e situashon entre Ukraina ku Rusia pa kita atenshon for di e bèrdat ku ta saliendo i tambe e krísis finansiero i inflashon ku a sali for di tur rels i tambe nan lo purba usa e situashon pa pusha e plan di energia renobabel dor di rumornan di konflikto entre Rusia ku NAVO. Dor di ku e preis di petrolio lo bai sigui subi i tambe bira impagabel e pueblonan mes lo por sali sklama pa trese kambio mas lihé. Esta si e grupo elite logra nan meta. Si no, nan negoshi di arma, nan negoshi, pasobra negoshi di arma ta produsi plaka atrobe, lamentablemente. Anto, i kando nos den preshonnan grandi, ta purba moda di sera, sera Rusia, purba moda di frena Rusia, Davos si ta habri, pero ora Rusia move pa e ta te kinan, ta sapateá. Kòrda kier hasi ku nos ku Venezuela? Nos a keda sin nos refineria, nos a pèrdè un kuart di nos GDP, polítikonan laba man, tantu Balwei komo Lodewijk esakinan ta den mesun direkshon. Anto nos tin di paga bon tinu tambe pasobra laga mi tira un bòm Rudolf, pasobra pa bèrdat ta Ku e petroli, e kosto di bida, pero tambe nos refineria nos lo ta kere bèk. Pero kòrda ku meskos ku den negoshinan di kas, benta di kas, tin gruponan ku plaka terorista tambe. Ki bo kere ku nan no ta na Aruba? Bo kere ku no tin spionnan pa kumpra kos hulandes, rusiano, chines na Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Kòrsou tambe. Nos ta mira ku akinan ta bai pone asina 250 mion. Konsulado Merikano ta bira asina ku grandi, ma puntra nunka ta kiko ta, ki relashon e tin ku Macau. Ku e ehérsito hulandes na Macau. Anto òf ta wak nan ke wak pa sigur. Pa sigurá nan mes ku un por sigui pusha Venezuela asina pasobra e rusianonan tin nan tambe i e chinesnan tambe tin nan nan. Ker si nan ta prepará pa e petroli ei ni Hulanda, ni Inglatera, ni Europa, ni Merka hañ'é asina asina. Anto ta den bek bek sera ki nan nos tin di wak e konan pasobra den tipo di kone si nan a sakrifiká un kuart di nos GDP bakuná 100 mil hende achi nan ta kore ku nan ta basha un kore pa Kòrsou, Kòrsou a desaparesé. Ker desir nos ta den awanan teritorial. Kòrda ku historia un ta awe el a kuminsá ta TV den pasado. Ora nos a selebrá 75 aña di gobernashon di Reina di Gran Bretania, kòrda ku e ten fe di tur e maldatnan. E tin plaka den tur e negoshinan. Meskos ku Bill Gates. Nan tin interesnan finansiero masha grandi. Nos ta wak dikon nos a saka e dia di mañan. Nan ke saka e biyones i biyonesnan ku awor nan no ta kolonisá mas nan via dje kompania. Nan tin gara riba nan kon ta puppet nan. Pero ya, nos ta nos ta stòp di lesa i analisá e historia. Anto nos mester ta mas independiente di buska informashon nos mes riba di Rudolfo. Ya, nos mester kuminsá buska mas i mas informashon. Anto no solamente riba Google, pasobra a blòkia hopi kos riba Google, pero bai riba e otronan, esunnan ku ta parti e bèrdat kontinuamente. Yo tin riba Telegram. Ya, nos a bisa mesun kos na mesun momento. Tin bai Telegram pasobra e nan a habri un kantidat di medianan nobo. Anto ta bon pa bo por no solamente wak e kos mand'é, sino hasi anotashon. Esaki mi no ta kere òf esaki mi no ta komprondé, laga mi puntra. Sí, laga mi buska mas leu. Laga mi buska mas leu. Òf mi mi ta hañ'é tendensioso. No ta nada. Wak un di dos bia. Si di tres bia e ta mes mañoso ke otronan, no wak nan mas. No wak nan mas. Si ta problemanan ke trese, spantanan ke spanta bo, no wak nan mas. Si nan ta dunando bo detayes di informashonnan ku bo mester sa, skibi nan. Unda bo ta skibié? Kuantu app bo ta wak pa dia? Kuantu app? Bo tin un buki ku bo ta skibi nan? Aki. Bo tin un kaminda ku bo ta skibi kon nan pa bo komprondé, pa bo komprondé, pa bo por traha e liña kòrá di bo, pa bo bisa, Mi tin problema ku e minister ei ta puya. Esei ta mustra kon falta di rèspèt, sin edukashon e ta. Torko. Pero e trabou ke ta hasi, e forma ke ta trata hende, epa, warda mi rato, e hende kinanan pa bon ke ta, e no tin e e e e hermentnan komo hende pa ta den tipo di funshonnan. Ke bo ta saka bo sònde? Bo ta laga un minister president bin bin konta bo yen kon bo ta prensa kesaki. Prensa tambe, ken ta hasi bon preguntanan, ken Nè, mi ta ni skucha konferensia di prensa, mi ta wak e reakshon di hende riba e konferensia di prensa. Dikon? Pasobra bo tin e marionèt ei den tambe no. Nan ta hise e bala, ta meskos bo ta den tim di futbòl, nan ta hise e bala pa esun otro partido i keda den nan gol. Anto manera Anthony Bloom ta bisa, historia ta keda ripití, l'histoire se répète. No manera e reportero hulandes di se repetí, no, se répète. Ja. Sí, no. El a tende e klok luiden. Ja. Pero, importante ta awor ki paisnan manera Afrika, nan mi wak e pida di tera esaki, awor e europeonan ke bai poderá di Afrika atrobe, ya nan por sigui sakia e tesoro natural di Afrika, Medio Oriente i Sur Amerika, Europa no tin nada mas. Ta p'esei nan tin plan pa trese hende di Afrika pa Europa, bin yena e kuponan di trabou ku tin skarsedat. Anto nan hendenan saka nan bin na Kòrsou, bin kumpra tur e terenonan ku tur e kosnan, operá tur e negoshinan via di koho ku grondbedrijf, anto ta p'esei ke basha stadion di Rif abou. Nos sabi ku tin par di minister klave den gobièrnu aki ku no ta komprondé embargadura di di pasado, di e forsa di e museo. Ku e museo pará dilanti di e dos piernenan por sirbi komo un lugá multifunshonal, artístiko, kulturalmente i deportivo ku ta atraé hende, ku ta atraé espektákulo, ku ta krea kosnan, inkluso un karnaval organisá den un área será p'e negoshi kana mas mihó. En bes di nos ta kana i tur hende ta firma saka potrèt, pero nos ta hasi manera Brazil ku otro lugá kaminda e ta un negoshi ku na e pueblo su kreatividat ta dun'é sea e balornan kultural p'e sigui hasié òf e sèn p'e sigui den e tipo di kosnan aki, proyektá su kultura. Esei esei ta e e e e punto ku nos ta bai sigui den ta den dje. Sí, i un kos ta hopi importante, shownan, no bai diskutí mas, no bai zundra, no bai papia malu, mahos ku otro. Anto si bo no ta eens ku un persona riba bo Facebook, Of bo ta manda un mensahe apart bisa he pa cambia bo manera cu bo ta haci riba mi pagina pasobra no bay pusta boca pasobra niun di nos no sa e berdad e berdad mes. Nos no mester bay baha nos frecuencia, nos nos forsa. Anto esey otro bia nos ta bin bek riba riba dje pa nos papia riba e frecuencia pasobra esey ta e cos mas importante. Sí. Tene purba di haci bon continuamente. Anto Sí. Mayra, Ilse, mi bisiña, mi ta mi ta mira bosnan ta ta pone bosnan kosnan, Marilse, tin tin un par mas, Mayra. I kòrda, kòrda, e e e mensahe ta tell them, tell them, tell them. Tell them what you want to tell them. Tell them what you came to tell them and tell them what you just told them. Ta nifiká bèrdat ta ku nos tin di komprondé ku tin bia bo haña un app, bo sabi. Ora bo a evalu'é ku no ta un kos di gran balor, no mand'é dor, no hasié viral. Ja. Ya muri se kabó. Sí. Mat'é. Sí. Sí. No bisa wè nan mi tin 70 aña pasobra nan ta kere ku mi ta masha aktivo. No, no, no. Ja. Yuda trese trankilidat den e app groupnan. Anto stòp di biba ku senarionan di otro aña. Awoki nos mester konsentrá si otro hendenan lo muri aki tres aña òf nò. Nos no ta Dios si hendenan ta muri si òf nò. Mi si ta kere, manera Rudolf di, ku ayudo por t'ei pa tur hende, asta hendenan ku kanser, asta hendenan ku HIV a sali ayudo. Esei no ta kita ku hende lo muri, esei no ta kita ku ami lo muri. No ta kita ku ami lo bira mal. E punto ta, nos tin di sa si ke ta nos disiplina personal, pasobra por a floha tur kaminda no. Ami tin áreanan ku mi zevende zintuig ta sende mesora. Muchu hende a la kita. E ora e trankilidat yega ka nos komprondé ku nos tin e vírus ei ku por fi esnan ka tresé a ripará ku nan por lòs mas variantenan pasobra wei ku ta bai dor anto ku nan mes ta eliminá e kontagionan einan. Pasobra ripará bon ki ta pasando awor aki, awor ki ya kaba kosnan ta saliendo di aids, HIV, nan ta saliendo shownan, pero tin maneranan pa bo por protehá bo kurpa, pero kuminsá realisá ku bo a wòrdu engañá. Einan bo a bisa un punto, no? Esei si mi ke hasi énfasis. Si bo ta biba un bida parotin, kòrda hasi bo tèst di aids. Si bo a bakuná, kòrda hasi bo tèst di aids. Esei ta e úniko kos ku nos ke bisa bo wak. Bo a tuma e promé bakuna ke di dos bakuna, kòrda hasi bo tèst di aids. Anto si bo ta biba ku un hende ku a bakuná, bo ta tene relashon seksual, anke bo no a bakuná, kòrda hasi bo tèst di aids. Anto laga esei sirbi pa nos por evaluá si akinan tambe nos no bai nos ku un kantidat di kaso di aids, no pa motibu di relashon seksual. Pasobra esei tambe ta un otro negoshi di fármako. So nan ta kura bo di aids, pero nan ta hasi bo dependiente si dje remedi. Ke desir di nos mester kuida, nos mester tèst e kosnan ku nos tin di tèst, ku nos tin di resibi. Es desir, gewaarschuwd man telt voor twee. Ja. I nos mester kuida otro. Mi ke haña bo yamada bisa mi, dus ken ku ta skucha awor aki, mi ke pa bo yama mi bisa mi kon bo por yuda mi. Pasobra mi tambe ta bai yama otronan ta bisa nan, Hey, masha dia mi no a mira bo i tende di bo, kon mi por yuda bo? Mi por hasi algu pa bo? Esei ta e palabra ku nos mester, e e palabranan ku nos mester bai usa awendia. Sí, i si bo tin un hende ka muri, sabi komo ta bai, no bo ta bai. Ama bisa hopi bia hende, un ta kuestion di ku bo ta bisti tapa boka. Tin dioxigon, dioxgen di boka ku dentista ta usa. Kòrta bo boka kuné, ora bo ta sali, kòrta bo boka kuné ku bo garganta, ora bo drenta bo a neutralisa kon. Bo man paga tinu ku bo ta matando tur bateria bon tambe den bo man. Ke desir di. Ja. Anto bo no sa kiko nan a pone den boter ei pa bo laba bo man. Ja, i na punto ta. Anto, anto dikon es e virus ta asina sabí of estúpido ku ta riba mi man so e ta, anto mi ta laba mi man, anto e no ta riba mi schouder, e no ta riba, e no ta riba mi elleboog ku mi ta touch tur hende kuné. Anto einan mi ta tosa tambe. Ja. No. Shonan, realisá. Ja, ban serio. Ban serio. Marisela ta bisa bon, no laga ningun hende gaña bo. Anto ja. Bo mester sa kiko ta e bèrdat. Anto e bèrdat lo hasi bo liber. Sí. The truth will set you free. Ta por nada e Bijbel ta bisa esei. Ja. Anto no lubida nos relashon ku nos Kreador, nos spiritualidat. Pasobra e ta permití nos wak ku nos mes no ta gaña nos mes tambe. Pasobra tin bia nos tambe ta bon gañadó. Nos ta gaña nos mes pa hasi malu. Anto kòrda nos konsenshi. Bo konsenshi mester bati promé ku bo hasi malu. No ora bo kaba di hasi malu, pasobra bo hende nan ya sa bo ta yora pasobra nan ya bo. No paso bo tin duele. E siri Dolph, kere ma bo hopi danki bia mas ku nos a nos sirbi wak den forma fast kon bo ta hasi. Sea ta un bia pa siman of un bia pa dos siman pa nos por drenta den e fase nobo akinanan di e big picture. Repasá e konan, anto kiko pa hasi pa nos tin e trankilidat di enjoy life, sinta trankil, hala rosea den kurá, muhe ku bo kachó òf kome un fruta di bo kurá, traha den bo kurá, hasi kos ku ta bal la pena. Anto no bai diskushonnan, pasobra tin hende no Manera bo manda kualke informashon obhetivo mesora a sali e desifrá ku podisé bo ta kontra di covid, mesora nan ta kuminsá bati. Esei tin hendenan ku ta asina indoktriná ku segun nan nan tin asina tantu rason ku nan tin di oponé kualkier pensamentu di otro desishon di otro hendenan ku ta konsiderando òf kompartí un informashon ku bo mester bai trae dje. Paso si bo no gusta e informashon no, bo no tin reakshoná ku e telefono, klaro. Esi evitá hende ku ta sta helenge, helenge. Ban evitá hende ku ta sta helenge, anto ban stòp di bai tras di hende paso nan ta professor, dòkter, paso dòkter of whatever. Paso bo sa kiko ora bo buska bo no, tur tin nan otro debilidatnan. Tur tin kosnan fofelu ku nan ta hasi, si bo ke sa nan pasado, pero ke no sta pa husga ningun Pa hende. husga. Ja, ken bo ta Tiende pa ta husga? burache antes, tiende ta Ja. batidó e muhé antes, tiende ta ta negosha, no konta, no buska pasá. Zòrg pa abo no ta, anto asosiá bo mes ku e hendenan ku no ta asina nan, pasobra no bisa wie met pek omgaat, wordt ermee besmet. Ja, ja. Ok, nos yega na fin di esaki. Laga mi bai bek na Nalda, danki. Mamanan ka tuma e desishon pa kuida nan yu i enfrentá tur esnan ka bisa nos ta bin bo skol bin bakuná bo yu. Ja. Na un muhé tan tierno, fini i ejemplar, Na un ser di un solo palabra kla, Na un kurason di e mas puru di kilat, Un alma ku tin tur rason i tin pas. Na un prinsese di un monarkia laudal, Na e flor bibu ku semper lo perdurá, Na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser cu a na mi base pa un cancion, Motibu fertil pa airu, tera y amor. Na un candela cu semper lo tira luz, Un flor planta di su simia y no enhertá. Afor di piedra di cristal ta corta lies Den un scol di piscati un cu ta mas lihe Cada palo di un rais ta tira leu Tur curason tin e curpa cu e merece. Na un muhé tan tierno, fini i ejemplar, Na un ser di un solo palabra kla, Na un kurason di e mas puru dignidat, Un alma ku tin tur rason di pimpa. sèt di un monarkia laudal. Na e flor bibu ku semper lo perdurá. Na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitut di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kansion. Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un kandela ku semper lo tira lus. Na un flor planta di su simia i no enhertá. Ta for di piedra di kristal ta kòrta lie. Den un skol di piská tin un ku ta mas lie. Kada palu tin un rais ta tira leu. Tur kurason tin e kurpa ku e meresé. Danki, mamai. Danki, mamai. Sèt pa semper, sèt ta keda sèt pa semper. Nos ta sinti su falta tur dia. Ami pone un pida di eh, promé ku eh, esun dia porta nos hay un pida di ban, ban lanta nos pueblo, sèt di ban, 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 lubidá e konan. No, esei, no. Sí. Zeta ta esun. Mi pone esaki. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit di sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Pierro Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ore pidi vamos divorcia. Foi chiquito te cu bo bira bieu. Manase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Manase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Manase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Africa ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di curason e sagrado religion di Bentú. Ay ay, ay ay. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon ekiboká Candelaria. Na Luis Dan Tierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ore pidi mamo divorcia. Foi chiquito te cupo mira viejo. Para na tranque grita cola. Ay banda yu ochi di mi Allá mi guaracha. Doctor, a subi esaki specialmente pa bo cu ta Bahia di Sentiores, Bahia di Sentiores, akinan Luis Brion drenta ku su barki bela trese kuminda pa nos, a traha un reportahe chikitu, pasobra tin un grupo di piskadornan i nan pronto lo anunsiá ku nan ta bai rekreá un tour den e área pa bo sa kon Luis Brion a drenta, na unda el a move, unda el a skonde e barku, kon el a bai kuminda e kumindanan botonan mas chikitu riba tera, na unda El a hib'é na e parti di Koral Tabako of el a bai mas paden. Anto esei ta keda pronto. Anto kuminsá wak komo un sabor. Pasobra tambe tin e kanshon ku.